Cärɛ mi. Ya, cɛ gua, yɛn i̱ ti ji̱ ben dini, cɛ yɛn dial ner. Nɛ wel kel. Canɛ ni ti almost cäŋ dee ka ni ti jɛ naŋ diɔk dee kɔn tok kɛ. Dee yɛn share kɔ bɛ ni ti ŋuan kulu cop. Malɛ, malɛ. Sara malɛ. Ya, ci kɔn cop ni ti 28. Ni ti almost 31. Cɛ gua. Ya, banɛ wä thaat dee kui̱ yɛ, kä diɛ yɛ thaat ni kun bä dɔŋ kui̱ kɛ. Te yɛn dial ner, mɛ ji̱ ram mɛ kɛn ben kä live ni bɔ, cɛ yɛn ner guath ti thin ɔ. Ɛn luɔc kä mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kam ni̱n ni da̱ŋ rɛw dɛ pay wäti. Kam dee kɔn ji̱ luak Kuɔth. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱a̱r ni kɛ social media kɛn mi lat ni tekɛ kɛ dɛk. Kä gɔaa bi na tekɛ cop luaac kɛn diaal. Cäŋ bi na lɛ gua̱c. Gɔaa bi na gua̱c jɔk missionary liŋ thi̱n. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy ruac yɛn i̱ diaal in cɔal ɔ ci gɔ̱a̱r. Tin ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl tin ŋäc wä nɛn, thilɛ mi jiɛɛŋ mi dee car kɛ kui̱ do̱r kiɛ thilɛ mi jiɛɛŋ mi dee car kɛ kui̱ nɛn ti pal kɛ Kuoth yɛn. Ni lar lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Mɛni yɛn gan marä bɔ tin cualɛ ci gua̱c kɛ tin ciɛ la riet. Dee jiök bɔ kɛn yɛn a liŋ a gɔaa. Min go̱o̱rä bä lat in tämɛ, ɛn bä wä rɛy ruac. Ɛn ca wä cä Christianity cä jɛ kueth. Kä cä Christian i̱ cä kɛ kueth. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ni wä cä kɛ kueth. Cä Christian i̱ kueth, kɛ cä Christianity cä kueth. Duŋni ɣöö cä thiec ni thiec. Kä cä criticism cä thup, la cä duɔr, cä lat ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Nɔmɔ kɛn kuoth ni tekɛ kɛ dääk. Ci tämɛ go̱o̱rä bɛ luɔc kɔn kɛ thok nuɔɔri kɛn poth in da̱ŋ rɛw ti guacɛ kɛ naath thi̱n. Bɛ lat. Poth in nhiam, cä gɔ̱r ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö indoctrination, lot ɛn ɣöö mi ci na convince. Ɛn ɣöö ram mi ŋool thɔl, ala ram mi kɛn tik ran, mi ŋool thɔl, la ŋool ram mi ca kac thɔl, ɛ bɛ gɔaa, ɛ bɛ tik. I̱ ca lar ɣöö nɛnɛ, i̱ ɛ lat gua̱n jiäkni. Kä ba lar ɣöö nɛnɛ, ram mi loc pi̱w ɛ la kɔaŋ, mi ba math, ko bi na yɔ̱ŋ kɛ jɛ, ba lar ɣöö nɛnɛ, i̱ ɛ ruac, i̱ ɛ lat Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ nhiam ɛn cɔal ɣöö nɛnɛ, cä gɔ̱r nɔmɔ. Rɛwdɛ, cä lar ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ti tɔ̱ɔ̱c kɛ ti ji̱ tuaak gaat kɛn mɛn kä wan thɔa. Kɛ gua̱a̱th yɛ kɛn kɛn dak. Mi cikɛ na cɔl kɛ conference wecdiɛn la luɔt Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Dee ŋuɛ̈ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee kɛ wä kä kɛ. Cɛ ni kɛ ŋuɛ̈ni ti ci wä kä Akobo la Tiɛr Gol kɛnɛ Larɛ. Cɛ nyɔk lar nɛnɛ. Kɛnɛ yɛ tini duŋ mi kɛ nɛ do̱r dɔ̱diɛn dee ŋuɛ̈ni jiɛn dee kɛ tɔ̱diɛn mat dee kɛn kɛ wä la tec ti bikɛ liɛp thi̱n kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk kam liɛp kɛn UN. But kɛ ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni nuääri kiɛ kɛ nuääri thilɛ ram mi diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Cɛ nyɔk mat thi̱n bä ɣɔn ɛnɛ ni ti nɛ yɛ tɔ̱ mi beny kɛ piny. A wi̱i̱ gua̱a̱th conference kä kiɛ wi̱i̱ kɛ lat dɔ̱diɛn. Thil i̱ dääk yɛn raan luaak Kuɔth i̱ dan i̱ ci ram mi ca duec ɛ wan ba̱ny piny kam Jericho kɛnɛ Jerusalem. Cä nyɔk ɛ mat thi̱n ɣɔn ɛnɛ a lap diit kä din ɣöö pal i̱ Kuoth kɛ diit kɛn ɣöö wi̱i̱ luaak Kuɔth kɛn ɣöö wi̱i̱ conference. Ci kɛ ro̱ŋ. Ci kɛn la ɣöö lot ɣɔn ɛnɛ i̱ di Kuoth i̱ di sɛp kɛ tɔ̱ kärɔ. Kɛ ɣöö nɔmɔ jaathin kä Baibul ca gɔ̱r. Ɛ wa ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Ca lat kä Thessalonia. I mean kä James. Ciök 2:26. Ɛ wa ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱, which mean go̱o̱r ɣöö bi lät. Kuoth bi lät ikä di bi lät ikä kä ɣöö lät ni di cuuc ikä. Ram mi go̱o̱r luäk bi luäk. Ɛ jɛn ɛn cä lar. Kä riɛw rɛw ɛ tɔ̱n min kula ɣöö cä kueth thi̱n ɛŋu min nhiam. Ɛ thiec ji̱n di cu loc ni jɛn ɛn ɣöö ca lar i̱ ca pi̱w loc ɛ la kɔaŋ. Lot kɛ no̱o̱n min go̱o̱r min ŋa̱cɛ min dee loc. Ɛ ram mi Christian mi tekɛ ŋa̱th kä tekɛ luth. Mi lot kɛ ca pi̱w loc ɛ la kɔaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ yɛn Christian ti yɛn kɛn sɛr ŋuan ɛn sɛr kun. Mi lat kɛ ɣöö nɛ ram mi ci thɔl ɛ kac mi ŋool jɛ ɣöö nɛ duɔ̱ɔ̱p Cɛytan kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö guiɛ jɛ. Ram mi kɛn tëk ram mi ca kac ɛ thɔl mi dee li̱w, like for example kuanɛ lar man gan mi ca kac ɛ thɔl. Kä ba ŋool bɛ gua̱a̱ bɛ tëk. Ɛ ci gaat ɛ tɔ̱ bu la rɛ̈ni. Guiɛ jɛ ci mi jiäk ɛ mi gɔaa. Kä my own analysis. Guiɛ ci tɔ̱tɔ̱n mi dan käm Kuoth kɔn kɔ banɛ rɔ luäk ɛ kɛ. But ko ca lar ɛ duŋ gua̱n jiäk ni kɛn ɛ wä lɔcdɛ. Go̱o̱r ɔ di la lɔcdɛ di ran cu la lɔcdɛ ci ram mi tekɛ ŋäc. But mi duŋdu kueth. Ci ji̱n politician mi ci fail. Ti nɛnɛ. Nɔmɔ number one nyoth jɛ mɛn ca thiec thil liŋ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n. Number two, nyoth jɛ ɛn ruac Kuɔth ɛ ji̱n ŋäc mɔ. Mi lat mɔ kɛnɛ ji̱ gɛr thilɛ mi cɛ gɛr i̱ tëkädu. Tɔ̱tɔ̱ni nyoth kɛ. Ci ɛn ni di ŋuan kɛn la riɛt ji̱n ci fail, ji̱n politician mi ci fail, ci politic päl, ci lose. Ɛŋu ci lat ɔ kä Gambel, ɛŋu tet mɔ. Tɔ̱tɔ̱ cä kɛ liŋ ci ɛn ci ni ti ŋuan ci kɛn attack, but ram kɛl gari ca li pan nɔm kɔŋ. Cɛ rɔ luɔc almost mi ci kui̱kɛ diɛw jɛ ca attack ni kä wäl kɛl. Kuɛnɛ kɛ, but thilɛ mi cä mi loc thin ɛn ka päl. Ko mi thiec duɔr in general bɛ wä no̱o̱ŋ ba attack personally. And for your information, dɔ̱ŋ kui̱ yɛn pan nɔm ŋa̱cɛ jɛ. Ya group mi tɔr ni jɔk pi̱th ni kɛl ŋa̱cɛ family di kɛl kä larɛ. Gar mi tekɛ family mi gɔaa ci man. Cieŋ mi gɔaa mi luth rɔɔdɛ mɛni tämɛ jakä Australia ŋuamɛ mi ci ni jɛ kɛn käm ni jɛ wi̱dɛ. Ala wä maar luɔthɛ jɛ kɛ ciandɛ. But pan nɔm ŋa̱cɛ jɛ ni kuäkä dɛ. Ŋa̱cɛ ŋa̱cɛ jɛ canɛ bi la̱t yɛ. That's why kuacɛ ignore canɛ go̱r tëë mi bi nɛy lat. Ci ji̱n pan nɔm ci ben kä Australia diɛw jɛ mi kui̱ run ku ti run 12. Tëëkɛ ti ŋuan di ci nɛn in gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn tëëkɛ Bible mi ca gɔ̱r. Ca lar kä Thessalonian ciök kä 3 bɛth 10. Ɛ jɛn ni mi ram mi lo̱k lat a ci mith la ram mi ci lɛt a ca moc kɛ kuän. Bible la rɛy Bible tëëkɛ ciök Bible ti gɔw. Ti ku kɔn lɛ pälikä. Cin Bible mɔ di cu use la nɛnɛ ɛ puɔ̱ny kɛl mi di bi raar kɛ jɛ. Di gaan muɔr in duɔth kä Africa di kɛ bi la̱r min ci bi den kä Australia. Ciɛ jɛn ɛn ɣöö kawai min gɛɛ rɔɔdɔ kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ, duɔ̱ɔ̱p mɛ. Ci ni kɛ min ca gɔ̱r Bible Thessalonian ciök kä 3 bɛth 10 ɣöö nɛnɛ ram mi ci lɛt ca moc kɛ kuän. Rol kawai guamɛ ram mi ci lɛt ca moc kɛ kuän ɛn raan lɛtdɛ. Di lɛt gaat muɔr. Ko di cɛ jiɛk ɛn ɣöö ji̱n mi ti yɛn kɛ Christian ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci däm kuanɛ lar lo̱o̱k kunh ti la gak tɔ̱ kä Gambɛl ti ti run cuŋkä. Mi tëëkɛ Christian mi riɛŋ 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 na ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ci na lɛt ciɛ jɛn. Dee Christian kɛl dee tɛth dee bi kam ni na ki̱i̱ dee jaŋ wiaa rɛc wiaa palä. Ɛŋu la riɛk gɔɔ ɛn ɣöö Baibol tɔ̱ dee kɔn ka kuäär rɔ̱dan. Mɛ la di̱n ɣöö cu ji̱ Israel luɔth kɛ ruɔ̱n ɛmɛnɛ cu Roman Empire cuɛ Jud ci ko ɛn ji̱ Rom lot ni Roman Empire mëëdan mëë cɛ Judea cɛ conquer. Mëë cɛ Judea cɛ lɛ la province pinydɛ. Ca nyɔk läni ca ŋuɔ̱t ca kɛ nyɔk läni kä tɔ̱tɔ̱. Ɛŋu la di̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ pal kɛ Baibol tin cua lon ɛn dee do̱r rɔɔdɛ gɛr kɛ kɛ. Ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ wä di ka lat kɛ. Ci nɔmɔ di cu ka̱m raar di lat gaan muɔr ri kä Africa. Mi kɛn cäŋ cäŋ kɛl ci mi ya lar mak ni jɛn gua̱dɛ. Cäŋ cäŋ kɛl kanɛ mi nɛn kä ji̱ ci bi raar bi na nyuɔ̱th ta̱a̱n ci bi nɛn kä Australia ta̱a̱n dee na rɔ̱diɛn gɛr kɛ jɛ gua̱a̱m mi. Kanɛ mi nɛn kä ji̱. Cɛn bi wä a in detail kä kui̱c mɔ dee jiök ɣän ɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn duŋ ɛ thiec. Thilɛ ram mi cɛ kueth, thilɛ Christianity mi cɛ kueth, kä thilɛ Christian mi cɛ kueth. Ɛla Kuoth cɛ raan cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱o̱rɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛla ŋi̱eth ɛmɛ tiɛɛn rɔɔd, la rɔa tiɛɛn, la rɔa rep. Kuoth cɛ raan cak ɛla explorer. Ɛ jɛn ku kɔl ti kɛ riɛth nhial mɔ, ɛ jɛn ku kɔl ti thor biɛl mɔ. Ta̱th kɛn kɛ kɛ ŋiɛth kɛ ɣöö ŋiɛth la wee kɛ mi rep rɔ. Mi dan cia nɛn ri̱i̱n nhial ta̱th jɛ la mi tɔt ci kɛ di̱t ci na wä mi mi ci di̱t ɔ. Ɣöö ŋiɛth kɛ mi tɛn tiɛn rɔɔdɛ. Nɔmɔ mi ci Kuoth i̱ cak ni raan. Kä mi go̱o̱rɛ bi kɔn a ŋäc ɛn religion. Ala kɔn Nuäär ni wal, ɛ kɛ religion kɛn ni ben. Jekɛ ni kɔn ala Nuäär, kɛ kɔn do̱r cal Nuäär, ji̱ Kuoth kɔn cak kɛ kɔn Nuäär. Thilɛ Christ, thilɛ religion mi ci ni ben. Religion ci Christianity mi kuɛl bi rɛydan dɔ̱ŋ tëëkɛ 200 years. Right now. Kä te kɔn thi̱n wal ala do̱r cual in Nuɔrä. Ji̱n in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Okay, mi wa ben kä ɣöö ci nɛ ca jiök ɛ ji̱ ram mi ci fail. Failed politician kiɛ failure. Kä ŋu ci lat ɔ kä Gambɛl ŋu lät mɔ. Ŋu ci mi lat ɔ ni mɔ ca la thiec jɛ ni ti ŋuan. Kɛn thiec di tɔn la challenge kɛ kɛ. Ɛn kɛ thuɔk la ran a lat ciɛ jɛn. Ɛn kanɛ mid imagine kä Gambɛl la ɛn dee ran thiec in kɛ luaak ŋu ci mi lat ɔ. Ci thilɛ liak thi̱n gu kɛ thuɔk in thuɔk ran a lat. Kanɛ mid imagine. Ran thiec in ŋu ci lat ɔ. Unless ni mi ɛ gat mi tɔt. Ɛn guiɛ jɛ te la wut ka lät wecdiɛn cä kɛ lat. Mëë ɛn kuäär ɛn ɣöö bi Nuɔɔri bikɛ wä rɛy kä college ŋuan bikɛ share yɛn la kɛn mɛn la pin kɛn wun bi kɛn jek ti lar lat dɛ jɛ. Lät dɛ ɣɛn mëë ta̱a̱ kä education. Ala kuäär rɛw rɛ guɔ̱r wut cuɛ la China stin dan ti kä party kä Gambɛl. Ɛn kuäär rɛw rɛ ci ɛn kuäär ɛn di̱i̱t. Cɛ dictate kɛ logic kɛn ŋuɔ̱t. Cɛ lar i̱ ba yik da̱k kɛ ratio. Ɛn kuäär rɛwdɛ. Cäŋɛ cabinet ni ka̱n anaŋ thi̱n. Cua rialikä mi dan cä jiɛn cä wä kä college. Kɔrɛ wut cual i̱ Puɔt Wuɔl. Gaat Nuɔri rɛy kä college kä Gambɛl kɛn mur lɛ yin Gambɛl a history. Cäŋɛ ni min cual i̱ dara is thɛny dan te kä Gambɛl mi ku graduate thi̱n kɛn man ni kiɛn kɛn gua̱n ni kiɛn kɛn kɛ wä rɛy koci kɛ ro̱ŋ duel. Kä college mi da ruac na thoŋ Nuɔrä. Kä thilɛ ram, thilɛ cuɔ̱ŋ do̱r mi dɔ̱ŋ mi ci nɛ mac, but ci nɛ kam ni kɛ cuɔ̱ŋdiɛn. Mi dan ta̱k kä thika kɛn Anastassia, ɛn ɣöö thika kɛn Anastassia ba lɛp kä kɛ bɛl ni lät ɛ ɣɛn. Ɛn ɣöö ɛn kɛn kɔn building ni diaal te, tin kɔn ca tɛth nyin kɛ thika kɛn Anastassia lät kɛ ɣɛn. Kɛ riwdiɛn lät kä gaat Gambɛl, kam ni kɛ tëët kɛ ɣöö bi kɛn lat. Cɛ ka daraju kɛ mac bɛr kä cɛ kam kɛ kɛ ɣöö bi kɛn construct. Mi ɛ mi go̱o̱r risk mi la wut ak risk ɛ kɛn bɛ tik di thop kiɛ bɛ nyiŋ kɛ thop cakɛ la̱t kɛn diaal kä Gambɛl. Mi tëëkɛ wun da̱ŋ diɔ̱k kiɛ wun da̱ŋ rɛw ti nhiamdɛ. Tuku political environment duŋ Gambɛl kui̱ dictate diɛn ŋuan diɛn kiɛ diɛn diɔ̱k diɛn. Kanɛ ŋa̱c i̱ ram mi tekɛ run kä ti tini i̱ dee thiec inɛ nɛ la ŋu läti. Ala wi̱cda yic ɛlɔ̱ŋ. A cän ɛ guic dee raan ɛ thiec inɔ. Cän liaŋ ni rɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th in cual ɣöö nɛnɛ, la thuɔ̱k ɛ latkɛ. Ya mi wa ko̱n nɛnɛ i̱ cä fail. Ɛn dee thiec ko̱n nɛnɛ kɔn Nuɔr in history. In a political history. Ɛ Nuɔr in diɛn ci mät pa̱a̱th ɔ politically. Go̱o̱r ɔ ba liŋ ɛ walɛ. Ɛ Nuɔr in diɛn, particular mi ci Nuɔr rom kɛn jur mi dɔ̱diɛn. Ɛ Nuɔr in diɛn ci mät pa̱a̱th ɔ. Ɛ bi jur dɔ̱diɛn, ɛ bi jur dɔ̱diɛn man rɔ piny. Ɛn tämɛ kä South Sudan history tuɔk ni ka Anyanya 1, Anyanya 2, beni kä Brigade, beni kä Thorji Kɛny, beni kä Sima, beni kä ŋu final, lakin wia end up bikɛ wä ni piny ja̱a̱n. Kä Ethiopia bɔnɔ kä Gambɛl, still Nuɔr ruac kɛ ni kɛ ɛ bɛr. Ɛ gua̱a̱th in diɛn canɛ mɛ cu Nuɔr tekɛ party mɔ mi cua support, ɛ bɛ win. Ti la ti ni kɔn, la fail kɔn. Ɛ ŋu la fail kɛ, ŋu la fail kɛ kɔn? Ci ɛn tämɛ, di la rɔn ɛnɛ, kui̱ yɛn fail yɛ, yɛn Nuɔri cɛn fail yɛ. Kodi. Mi dan i̱ cä ben, i̱ ca ni näk rɛy duaar, näk ni duaar Nuɔr. Mi cakɔ ben ko̱r ni di bi yieth ni kɛ Nuɔr. Mi dan i̱ cä ben rɛy wec ni di kɔn i̱ ci rial kɛ di näk ka rɔn a baat kɛ Nuɔr. Dee kɔn ku luäk, ɛ nyɔk tɛm la yual lo̱k ni kɛl, mi ci raan lar, mi dɔ̱ŋ di thiec ni jɛ bi raan cu yuɔri. In term of development kɛnɛ service ni te kɔkiɛn, gua̱a̱n ti jɔk ŋa̱a̱ni kɛ Nuɔrä. Ɛn dee tiɛm riɛt ti kɛ riɛt ti ca lar ɛ gaat kɔn, ti dit ti nhiam, ti ci lar Nuɔrä. Ɛn ɣöö, cä nɛn ca lat, William Nyuɔn. Ɛ jɛn ni Nuɔrä la duŋdɛ mi gɔaa la ja päl ɛ lɛny kuecɛ li wiaa tim mɛ cɛ lɛny cɛ wä ci ni kɛ wec ɛmɔ. Rial bany mi lät Nuɔrä kä. Kiɛ lät Nuɔ̱ɔ̱ri kä duɔ̱ɔ̱ri yɛ col kathara la lät ni kathara kä. Gat pal thok wath inɛn, wur Nuɔ̱ɔ̱rä lɛy wur Nyuŋguɔlä. Kɛ wur Nuɔ̱ɔ̱rä ca tëë cio̱k ni kɛ la riath mi ciɛ dun a tuɔk bɛ ba̱ny piny ca tëë thi̱n. Di kɛ kuat inɛn, jɛn mi bo̱o̱th Nuɔ̱ɔ̱ri ci rik ram bo̱o̱th lät. Te tɔ̱ mi cakɛ lat gaatkun ti ci kɛ kɔn lät kä ti ci kɔn ruëc. Ci kɔn tämɛ dee kɔn thiec wa̱a̱ ɛŋu lat ni kɔn jɔkɔ ni ciaŋ. Instead of dee kɔn yur rɔ baŋ a ɣöök nɛnɛ. Ca ral kɔn go̱o̱r ba liŋ mi lat dee ɛŋu. Dee gɔaa mi dee na wi̱diɛn kap piny kɛ jɛ bi na rɔ thiec ɣöö ɛŋu. Kɔn ɛŋu lat yɛ kɔ kɔn do̱r mi di̱t mi ci ni kɛ nɔ. Why we fail always. Ci lar yɛ thuɔ̱k thilɛ gan wär mi ci mit path. Kɛn tëkɛ tëkɛ kɔn dämɛ ci kɔn dee mit path. Kɔm te ram mi jɛn ku fight kɛ kui̱ do̱r wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi lat kɛn story ni kɔ̱kiɛn. Population in di̱i̱t duun a wä gua̱n tɔn kɔ̱kiɛn mɛn dee la agenda dee na wi̱cdɛ la thi̱n pal jɛ wak mi lan te kɔ̱kiɛn thilɛ gua̱a̱th mi dee na mi ru thi̱n la thuɔ̱k. Cäŋɛ ji̱n käp ri̱i̱n nhial piny thilɛ gua̱a̱th mi dee wä kärɔadu. Ciɛn täämɛ dee lar in Gäräŋ mëëdan ɛ pa̱a̱th kɛ ciɛ mani kɛ ciɛ mani cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. Cäŋ ni mëëdan ɛ ci Nuäärä kɛ tiam cakɛ juɔ̱cnɛ kɔŋ kɛ tekɛ consistency cikɛ rɔ̱diɛn rol. Finally ci bi loc ni Nuäärä ni pinydiɛn. The same mɛn in bɛr räm ruac kɛ Nuäärä Gambɛlɛ kä ci kɛn deserve dee kɛn ruac ɛ wä tekɛ kä mat kɛ riɛt kɛl gatdiɛn kɛl mi cɛ duɔl ar bɛ cuɔ̱ŋ bikɛ cuɔ̱ŋ kɔr in bikɛ cuɔ̱ŋ kɔr. Ɛ täämɛ Nuäär a go̱o̱r rɔ bɛ Nuäär dɔ̱diɛn bɛ näk. Bä rɔ yuɔr jɔɔ Nuäär mɔ dɔ̱diɛn. Dee rɔk dee kɔn kulɛ mɛ run ni thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn cop thi̱n. A cua di̱n ɣöö ci fail. Ciɛ kul ran ni your own business. Tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ dee kɔn kɛ da̱a̱ku. Ɛ la ruac Kuɔth, Christianity, thilɛ ram mi dee mit per religion dɛ. And I'm fighting for equal right of anyone kä Gambɛl. Mɛni ji̱ ram tekɛ religion, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ji̱ pen ɔ di religion du pal kɛ jɛ, duun ɔ ta̱kɛ right kɛ ɔ dee duɔ̱ɔ̱p thiec mi kɛn ɔ lɔcdɛ. Kä ta̱kɛ right kɛ ɔ dee lar cän Kuoth wumɛ pal mɔ cän ɔ guur. Tëëkɛ mi guiɛ jɛ thi̱n dee lat ji̱ mi guiɛ jɛ nɛnɛ, ci ɛn bɛ gɔ̱a̱r kä bok rɔ bɛ lat jɛ min lo̱k jɛn jɛn. Cän dee mi ru jiɛn run bɛ jiök cu Kuoth pal, thilɛ jɛ. But duun ɔ mi ɛ Kuoth mi ku society dan ku jɛ undermine. Ala ɣöö nɛnɛ cä ku society dan guic la cɛ guic la very important. Cɛ guic ni ɣöö tëëkɛ Christian society mi dɔ̱diɛn mi cɛ join. Dee lar i̱ kuan kɔn Nuääri. Ɛ kɛn Christianity ni ben kɛ kɔn Nuääri ni wal Christianity bi tëëkɛ 200 years. Jekɛ kɔn ɛ la do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kɔn te ni Nuäär thi̱n cu Christianity kulɛ wä ben. Kä dee lar Kuoth ciɛ kɛ lɛ kɔn wal ci ɛn tämɛ te ni ŋuan la ɛ lar nɛnɛ ɛn tämɛ mi thilɛ Christianity dee na rɔ näk dee ciaŋ ler ti thi̱n ti wut. Tin ci tuɔɔk ɛn tämɛ te Christianity kɛn mi tuɔɔk ni wal kä time gua̱n kɔn. Gua̱n kɔn gat luth gua̱n. Ciek luth cɔwdɛ. Thilɛ ciaŋ ler mi di̱i̱t mɛ. Thilɛ ciaŋ cuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mɛ. Ni ti wi̱i̱ car ɛn tämɛ tin mɛth kɛ taap cikɛ Christian ni kɛn diaal. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn tämɛ di lar 99.99% kɛ Christian. Tha̱a̱ŋ diɛn kɛ gaat pastori tin ti wi̱i̱ car. Kä mëëdan mɛni kɛn tämɛ di gat ram mi cɔal ɔn ni ci ti luak Kuɔth di ji̱ gat tëëkɛ discipline ji̱ wä bä rɔɔdɛ gɔaa. Cuan ni luaac kuɔrɛ Kuɔth kɛnɛ parenting cuan ni kat manni. Tëëkɛ mi go̱r parenting kɔ ti gat ŋi̱eec gɔaa kɛnɛ mi go̱r ruac Kuɔth. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱r jɛ bi kɔn ka dɛk. Ni ti wi̱i̱ car kɛn diaal kɛ Christian. Ni den tɔc kɛ yio̱w kä hotel kɛ Christian. Thilɛ gua̱dɔŋ mɔ bikɛ thi̱n. Cuan rum mislead. Ɛn tämɛ wä na göök mɛni por pin kɔn tekɛ mɛ than in ci wä göök. Mi dan guic kɔn wä ci na la na tuth wal mɛn tämɛ tuth na. More than tuth idan ci na cum ni ku ka sacrifice mɛni ciek du mɛni gatku. Thop kɛ ko bi der an liw. Mi kan mi lat gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Kɛ ni pa̱ny Christian lɛt kɔn. Cuan rum mislead. Therefore ran mɛn latdä nu number one priority kä kɔn ala kɔn dor. Kuoth ɛ jɛn ca kɔn lo̱k. Ɛn ɣöö mi kɛmi priority dor, doru. More the religion, kɛmi jɛ priority. Cakɔ Kuoth ɛn doru. Cɛ pɛn baŋ kä ruadɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ latdä. Ku gat in gat ɛ kɔn. Kukɛ dhɔr piny in guandan tɔ̱ gat ku duel. How do you feel? Cɛ jɛn ɛ ɣöö yɛn do̱r. Ɛ ɣöö mi läk luäk yɛ rɔɔdun. Ci ɣöö mi nɛn kɔn kɛ tëë tɔ̱ kɛ piny wi̱i̱ car cɛ jɛn. Ci kɔn dee mi ka̱n mi kɔn ɣöö ti̱i̱ ni kɔn ko̱k kɛ ni ti bi rol ti kɛn lɛ da̱k cɛ jɛn. Dee kɔn kɛ settle gua̱a̱th ti kɛ dee kɔn lɛ dee kɛ. Ci ŋuɛ̈ni tɛmɛ ci kɛ rɔk nɛ ci kɛ te diɛn mat ɛn tɛmɛ. Ca bɛl duec, ca kok cuali, ca kok lia, ca kok ŋu, ca moc kɛm ni ti bikɛ wä lɛt kɛ dee kɛ moc kɛ tɔ̱r in kuanan dee kɛn pur dee kɛn puɔr piny dee kɛn kɛ lɛp thi̱n. Dee kɛn kɛ moc kɛ tiɛc. Ɛ jɛn ta̱a̱ la lɛt kɛ na. Instead of ba duna pal. Kuoth cɛ lar ŋa̱th ni thil lat ɛ lia̱a̱. Baibol tin gɔw ka thi̱n. Pɛl kɔn ni kɛ. Kɛ lo̱k kɔn lat. Kun a rɔ kuat jɔk kä Bible ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö wec ŋi̱i̱c yɛn na to be lazy. Jɛn in dee lar yɛ cä wä bär, bia te mal.